Այս իրականութեան մէջ նորութիւն է։ Կրնամ ձեզի վստահեցնել, նորութիւն է։ Առաջին անգամ ըլլալով Մարսէյի մէջ կը դասախօսեմ, չըսեմ, այսինքն գիրք կը ներկայացնեմ եւ այլն, եւ այլն։ Կը նշանակէ, որ բան մը կը փոխուի կոր մեր իրականութեան մէջ, ոչ միայն հոս, այլ նաեւ Հայաստան, քանի որ երբ որ Հայաստան էի յունիսին, նոյնպէս այդ տպաւորութիւնը ունէի, որ բանը, այդ ընկալումի մօտիկութեան այդ ունկնդրութիւնը նաեւ ներկաներուն եւ այլն, որ տարբեր էր, նոր էր, նոր տեսակի բան մըն էր։ Ուրեմն, գիրքի ցուցահանդէսը, որ կազմակերպեցինք այսօր, չորրորդ գիրքի ցուցահանդէսն է, որ Համազգային միութիւնը, այսինքն Ֆրանսայի մէջ, Մարսէյի մէջ կը կազմակերպէ։ Ամէն տարի կը փորձենք բարելաւել, այսինքն կը փորձենք կրցածնուս չափ ամէն տարի նորութիւն մը մտցնել, եւ տարիէ տարի աւելի լաւ ըլլայ, ինչպէս որ կը տեսնաք աֆիշները եւ նկարները, խօսքերը մեր հիմնադիրներուն եւ այլն, որ կը ձգեն մէկը, երբ որ մտնայ արդէն սրահի մէջ, զգայ որ գիրքի ցուցահանդէս է, զգայ խօսքերը, սորվի աս խօսքերէն, որ ամէն տեղ չեն կրնար կարդալ։ Ասի նորութիւն էր, օրինակ, այս տարուայ, եւ գիրքերու, այսինքն տեսակները, որ դրած էինք, նիւթերը, որ կար, այս տարի շատ աւելի էին, եւ կրցանք գրաւել ուրիշ տեսակ ժողովուրդ կամ, որ աւելի, այսինքն, հետաքրքրուեցան այս տեսակի նիւթերով, Մարկ Նշանեանի խօսքերով, Անի Կարմիրեանի խօսքերով, ուրիշ ժողովուրդ բերաւ մեզի, մեր կողմը։ Առաջի տարին, որ ըրինք, աւելի, օրինակ, մանկական գիրքեր ունէինք, որ նորութիւն էր Մարսէյի գաղութի մէջ, եւ այդ ժողովուրդը գրաւեց, դպրոցի ծնողները եւ այլն։ Իմ կարծիքովս այս չորրորդ գիրքի ցուցահանդէսը փաստեց ձեւով մը, որ ամէն տարի կրնանք աւելի լաւ բան մը ընել, աւելի լաւ բան մը ընել գաղութին, որ գաղութը նա բարձրացնենք մեր հետ։ Այսինքն, երբ որ աւելի լաւ բան մը կը ներկայացնենք, ինքնաբերաբար գաղութը կը բարելաւենք, մանաւանդ որ մշակութային բան մըն է եւ, այսինքն, խօսքեր են եւ գիրք է, որ ամէն մէկերնուս կրնայ բան մը սորվեցնել։ Ուրեմն մենք գիրքի ցուցահանդէսը կազմակերպելու համար հարկաւ ունինք մեր, այսինքն, վարչութիւն ունինք, անդամներ ունինք, բայց երբ որ ասանկ լուրջ բաներ կ'ընենք, կը սիրենք, որ մեր շուրջը ըլլայ մասնագէտներ, հիմա գիրքի պարագային, ուրեմն, գիրքի մասնագէտներ, ուրեմն մասնագէտներով կը հաւաքուինք եւ միասին կը խօսինք եւ առաջարկներ կու գան, որ ով կրնայ հարկաւ մասնակցիլ մեր գիրքի ցուցահանդէսին եւ ներկայացումներ ընել, հանդիպումներ ընել։ Եւ մի քանի անուններ մէջտեղ ելան, եւ որովհետեւ այս տարի 30 ամեակն է Արուեստի հոսանքին, ուրեմն ըսինք, որ նշանաւոր անձեր պէտք է կանչենք, ուրեմն շատ երկար չմտածեցինք, եւ Մարկ Նիշանեանը քիչ մը ասանկ մէկէն եկաւ եւ իբր փիլիսոփայ շատ մեզի համար, այսինքն, լաւ տարեդարձին հետ կապուած եւ դպրոցին հետ կապուած շատ, կարծեմ, նշանաւոր մէկն էր եւ, այսինքն, ուրիշ մէկը կարծեմ չէր կրնար ըլլալ այս տարեդարձին համար։ Տեսլականը, որ ըսածիս պէս ամէն տարի կրնանք աւելի լաւ բան մը ընել, վստահ յաջորդ տարի նորութիւն մը պիտի մտցնենք այս գիրքի ցուցահանդէսի մէջ, ըլլայ համագործակցութիւններ, որ միշտ կ'ընենք։ Այս, գիտէք, այս միջոցառումները, միայն այս մէկը չէ։ Անցեալ շաբաթ, չէ, ասենք երկու շաբաթ առաջ Մոնրէալ էի, օրինակ, չէ՞։ Նոյնպէս գիրքերու ներկայացում ըրի եւ այլն, այսինքն շնորհահանդէս մը, որ մէկ գիրքի շնորհահանդէսը չէ, 12 գիրքի շնորհահանդէսն է, որտեղ վերջին տարիներուն հրատարակածներս էին եւ ի միջի այլոց Քովիդին պատճառով շատ չէի ճամբորդած այդ վերջին վեց, երկու, եօթը տարիներուն, չէ՞։ Okay, այդ մէկ, բայց նաեւ յունիսին Հայաստան էի, նոյնպէս քանի ելոյթներ եղան հոն, գիրքի ներկայացում, նաեւ ակադեմիական դասախօսութիւն եւ հանդիպում ուսանողներու հետ եւ այլն, եւ այլն։ Բայց աս ալ ատոնց մաս կը կազմէ ի վերջոյ։ Ուրեմն այս գիրքը, Ասֆալտը, Զարեհ Որբունիին գիրքը, նոր լոյս տեսաւ ֆրանսերէն թարգմանութիւնով, որ Մարկ Նշանեանը կատարեց թարգմանութիւնը, նաեւ այդ թարգմանութիւնը կատարած էր աշխատանքը Որբունիին հետ։ Ուրեմն աս բացառիկ, ասապէս թարգմանութիւնն է եւ գիրքն ալ բացառիկ գիրք մըն է։ Եւ Որբունին մեզ համար շատ կարեւոր գրողներէն է, այս ֆրանսահայ գրողներէն։ Եւ անոր համար այս առիթով կարեւոր էր Մարկ Նշանեանը հրաւիրել Լիզպոնէն Մարսէյ, որ գայ եւ խօսինք այս գիրքի մասին եւ ինքը պատմէ ինչպէս այս աշխատանքը տարած է։ Անոր համար գիտէք, որ այս գիրքը եւ Զարեհ Որբունիին գիրքերը, քանի որ շարք մը կար հալածուածները, եւ երեք առաջինները այս օրինակին մէջն են, որ լոյս տեսած էր Հայաստան, եւ որ կարելի է կարդալ անշուշտ հայերէն եւ թարգմանութիւնները ֆրանսերէնով, ուրեմն ֆրանսերէնով Որբունիէն կայ Ասֆալտը եւ Թեկնածուն, Le Candidat, ֆրանսերէնով։ Շատ աղուոր էր, պէտք է ըսել։ Ուրեմն անշուշտ որ այդ հանդիպումները էական են, աւելի էական թերեւս քան թէ գիրքերը, քանի որ այդ մարդկային յարաբերութիւնը կը ստեղծեն եւ իրենց մէջ նաեւ, ինչ մը ըսեմ, կը տեղաւորեն հասկնալու պարտականութիւն մը, որովհետեւ այդ նիւթերը, որոնց մասին կը խօսիմ, կ'ընդունիք, չէ՞, դիւրին նիւթեր չեն, չէ՞, այդ օրինակ Թեկնածուի պարագային, այդ մեռնիլ, որպէսզի դուն կարենաս ապրիլ, եւ այլն, այդ բարեկամութիւնը, որ կ'ըլլայ միայն մահուան մէջ, այդ նիւթերը պէտք է բացատրել եւ նայեցէք, կ'ըլլայ կոր խօսելով, նաեւ գիրք հրատարակելով, բայց ի վերջոյ ո՞վ գիրք կը կարդայ, խօսիլն ալ բան է, կարեւոր է, չէ՞։ Հա, ասիկ։ Ուրեմն այսպէս, կարծեմ, դպրոցը այսպէս տեղ մըն է, որուն մէջ կարելի է ընդունիլ գրողներ եւ տարբեր մարդիկ, որ կրնան գրականութեան մասին եւ լեզուի մասին խօսիլ, եւ շատ հաճելի էր եւ յուզիչ էր, որ երիտասարդներ, դպրոցին աշակերտներէն կարդացին քանի մը էջ գիրքէն, թէ հայերէն, թէ ֆրանսերէն։ Արդէն ունինք շատ մտքեր եւ պէտք է մենք կարողանանք յաջողիլ այդ մտքերը իրականացնել եւ կ'աշխատինք տարիէ տարի աւելի շատ քանակով եւ տարբեր գիրքեր բերել։ Մենք երբ կը ճամբորդենք, երբ Հայաստան կ'երթանք կամ Լիբանան կ'երթանք կամ Պոլիս կ'երթանք եւ կը փորձենք միշտ նորութիւններուն տեղեակ ըլլալ եւ ատոնք ծանօթացնել, որովհետեւ ատիկա է շատ կարեւոր, որովհետեւ մենք հայերս տարածուած ենք աշխարհի չորս կողմը եւ պէտք է մենք իրար տեղեակ պահենք, որովհետեւ ըլլայ, ըսենք, Յունաստան կամ Ամերիկա կամ Հարաւային Ամերիկա, հայերը գործեր կ'ընեն, շատ գործեր կ'ընեն, եւ եթէ մէկը միւսէն լուր չունինք, կը մնանք ամէնքնիս այսպէս միայն մեր շրջանին մէջ։ Եւ կարեւոր է, որ տեղեակ ըլլանք մէկը միւսը ինչ կ'ընէ եւ այդպէս կարծեմ միասին կրնանք յառաջանալ։